Welcome back to another episode of No Time to Be Hungry. Today we are standing in front of the night market here in Thai Phnom. We're gonna get some night market food and eat Thai style or street style or street food style. Anyway, let's go take a look and see what they've got. I really don't know what I want yet, but I'm sure everything will look good. 8 minutes. I have 8 minutes. Is this like we're being timed or what? Yeah, my beautiful. Chung out, boom. 8 minutes till 5 o'clock. I gotta get Princess back for her Leo. Let's go look, Princess.สวัสดีครับอะไรครับสวัสดีครับนี่ไก่ทอดนี่ไก่ทอดครับติด10 อ่านครับ10 อ่าน That's it right หอมเจียวอันไหนแบบอันย่างไก่แยกน้อยเหรอBarbecued chicken's always a for sure thing in the market. Always good. Sausage, up to you. สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีสบายดีครับวันนี้ใครดีไหมใครดีครับใครดีทุกวันฮะ This is Billy's friend เพื่อน Billy Paige's brother's friend. Okay ครับเดี๋ยวกลับมาครับ I need to check my temperature. Helloไม่ได้โอเคโอเคครับจ้า36Some fresh fruit or some ไข่พะโล้ How are you สวัสดีครับแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานอร่อยแซ่บจริงเหรอOr donuts, you can have some donuts, some fruit. How about we get some magnat? Some pineapple, sapalot or isan is magnat. สวัสดีครับ How are you? อะไรกินอะไรต้มปลาเคยกินไหมไม่รู้อะไรไม่เคยกินครับถามเงินอย่างนี้ก็โอเคนะครับครั้งหน้าเอาสับปะรดครับมักนาโอ้คุณนักด้วย pineapple How are you How are you I'm fine Okay very good What's your name My name is Oak. Oak? Yes. Oak tree. Oak tree. Ang O-A-K. O-A-K in English. In ภาษาไทยอะไร Thai language. Oak. สระโอคออ่างไม้ตรีคอควาย Okay nice to meet you Okay nice to meet you My name is Chucky Okay Chucky here fist bump Okay
everybody. I come here like almost every day, and I usually have a camera, but everybody's still looking at me like I'm a weirdo, but it's okay. I'm a weirdo. Oh, look at this is khao ji. Khao ji. Khao ji yai. Ao khao ji mai? Khao ji. มีอาหารเยอะแล้ว มีอาหารเยอะเลย โอเคครับครับ I told her I really already have enough food, but it looked pretty good. Thai dessert. มานี่ลุงต้องไปมองเลยคนนี้เร็ว What do you have? Gotta watch your head. Watch out for like stuff like that too. Salad, one of our favorite places. Our favorite salad lady. Hello. จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้กัดมะละกอ Malakal. เจ้าบางพุงแน่เท่าไหร่จ้า Malakal is good for digestion. ขอบคุณครับ I don't know how many people are going to be eating with us tonight. I'm sure we'll always have way too much food, but that's just the way we roll in Thailand. Interesting. Blood sausage. I don't know if you guys ever had blood sausage, but there's a lot of things I love and a very few things I don't like, and that's one of them is the blood sausage. I can eat it. You want some? Ooh, Nike, all right, for $6 pair of Nike. That'll work. You like blood sausage? That looks very interesting here. It does not look good though, but interesting. This lady's always been here since I've lived here. Some more chicken. The ice cream guy. กินไหม เอาอีกแล้ว จะกินมาวันนี้เนี่ย ยังไม่ ยังไม่กินไม่เป็นไร กินอาหารเย็น ได้เวลา อาหาร ดื่ม ไม่เป็นไร กินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อนพรุ่งนี้กับ ผ่านเดี๋ยวผ่านไป โอเคครับ ครับผม โอเค Gonna come tomorrow to the house. and then you're not there ลดลงหลายแต่เกียร์รับผิดชอบนิดหน่อยแยกขึ้นไป Some more blood sausage. Yeah. Let's see, it's egg and a duck. Sai pet. ไข่ลูก Thaiลูก ทายเลยค่ะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ ไม่เคยกินกลัวกิน Very good. Okay. I trust you. Bye bye. Don't eat that. Don't eat that. Well, before we head to Mamu's house, it's still a little early and we got to wait for Paul Red. But we went down to the street to the Vietnamese place that sells the mu yao, and we bought some sausage. What's the name of the sausage? Oh, it's just Sai Kho Isan. Sai Kho is sausage. Isan is the region in Thailand, and somebody's telephone is ringing. So anyway, Mafia is gonna cook up the sausage before we go.
Paige needs her refreshment, and then we'll go. กองเต็มเลยแบบ Hold the camera. Okay, we are here at Lan Mamo. Sawadika. Don't drink that. That's not whiskey. That's gasohol. Green whiskey. You want ice cream? What are we doing? Somebody gonna steal my sandals out here? Take my new one. But we're not eating out on the street. We're eating in the air condition because it is very hot today. But look at all this awesome food. Hello, way. อร่อยอาหารอร่อยตังค์อันนี้บอกเนี่ยตังค์ตัวนี้ Babe, Light stuff on your face. Never mind. It's all over Mafia's face too. Does it really cool your face? They have cooling powder on their face. Aloy. Is that hit? Aloy. Mushroom? Tom yum. ชวนเมียมานะชวนเนี่ยอ้นมานาน I don't eat it like every day, but this is like one of my favorite things on the planet is fried chicken. And for some reason, chicken wings are more expensive. It's the most expensive part on a chicken. I don't know. They like meat like right by the bone. ตั้งแต่ให้เขาไปเอาของไม่ได้ล่างมันยังลบออกมามันก็ลืมของนั่นเอาเต็มร้อยก็ได้ดอกได้หา10% My father-in-law is always working. Somebody asked why doesn't he come with us on eating adventures? ต้องได้เช่าไปแหละ Because he likes to work. That's his thing. He makes tuk-tuks. So if you guys want to see that video, check it out up here. It's pretty cool. อยากลาบแม่หมูลาบแม่หมูถ้าต้องการเด็กเมื่อเป็นสินอกค่าน้อยแล้วก็ออกมานี่เด้อนี่เลยซื้อนอกค่ามาใส่ไปได้เห็นลงแม่ไปได้เห็นลง นอนไปกินปลาได้นอนเดี๋ยวนะ เฮ้ยนุ่งมาจะเปิดที่นี่เป็นแก้วค่ะ Chonggao, Bernung. We've got a new mayor in town, and he promises to clean the town up. We got a new mayor after about 10 years. So. Bernung, he was number one. Sensum, rum, and water. Mushroom. Hit. ต้องมาไปไกลน้ำจีนนี่บอกตอนนี้นะเห็นไทยแล้ว Aloy. อันนั้นก็เจ้า Aloy. ก็จะบอกอย่าไทยใกล้หลายแล้วเขาเหมือนในที่เขาละไทย ตัวนี้มันใหญ่กว่า Okay, a quick hint on our next No Time to Be Hungry video. Osam Chai has found a nest full of red giant ants. And inside this ball of red giant ants is eggs. หมดแล้วเคยได้เปิดชิคกี้ So tomorrow I am going to scoop up the ant eggs along with the ants and try not to get bit while Paige is laughing. She's already starting to laugh. มันมีสารน้ำ And we're going to cook up some ant eggs. And I'll show you guys what that's all about. I have a feeling I'm going to find out why they're so expensive on the next video. ปูนเลยนะ ปูนนั่นแหละ Mafia's favorite part. บ้านผมมันเลยสร้างบ้านผม โอ้ แต ย ก มี ทุก แต่ วัน กินเลยนะ แม่เล็กเขาตั้งอันนั้นเอาแบบมาหน้าน่ะไม่สิมีแบบยังดีอยู่ได้อันนั้น มันยังไง แต่เก่าแล้วคือปูนหลายมันกรอบ Nobody's eating but me. มันถูกพื้นปูนหลายกรอบเลย อันนี้เอาโมเดลเอาใส่ปูน And finally, for digestion, we have the papaya and pineapple. Well, guys, I'm going to end today's video.
This food's not going to be finished tonight, but they always seem, it's like a tradition to have a lot of food and then they just bag it up and they eat it for lunch tomorrow. But I don't think I've got that one figured out. I always seem to be the one eating while everybody's watching me eat. Anyway, I hope you enjoyed today's random video. It was supposed to be like street food, but anyway, it's too hot today. It's about, I think it was pushing like 40 degrees Celsius. So anyway, they don't want to be out there. Too hot. So anyway, we will see you on the next video of me getting eaten up by ants. Bye. Dạ, lúc này có tiền. Dạ, người ta